Fish on na rin. Sa wakas. Habol tayo kay Master din. Laban na. Hoy. Di, alalay lang map. Ay, alalay lang ko yung mapino. Hindi, lapitan mo doon ka magdikit. Fish on na. Yung ano, yung Sa ulan eh. Madali magdikot dito. Ay, lakas. ay, martahan mo pala. Martahan natin. Ano mag-marking? Abarte. Stair. Pauli-uli lang daw mga